Эфирге сонундар студияга Лизавета Васильева, үтүө сарсырдынын. Өлүнөрүс муугун алын кирбите кебей лугар белетинер жугускай кангалас участакка муусура астанан эрер утахыма түхер. Намтан сангаргадылаллара сүрүгөр көмүл коюутук устар, онтон алда өрүс кебей лугун батамайгар уугун 6 сантиметр үрден муутур кирбиге тиере балтара метре калла. Амма рюстухнын эттэкка утахыма таатта чымнаайтын гидропуун аттынан түстте бүтэхек агыс часы хегере билли суах. Ол рэн куттала кирбини ахаран турар. Салгы жаңы рюс муха жаңы уйскуйга участыкка койутук устар. Онтон калыма рюс алын кирбите орты калыма аттынан устар. Орион кининтен аллара хары уэскен умуутур кирбини кухарбыта, онуха аспыт күн харыны биесте дербитептерен утахыма күн бүгін түстте. Онон бүгін калыма рюске хары суах. Аны юрбахарын тухунан бүтэхек чакчынан республикага бир сука хигер уан бахар юэскайте, онтон биэхэ контроланар сирге белетинер. Нэхленирэх бундарга куттал суахабад. Бутунан ықсала бұғымайгы министерства тахитинерер. Бахардар усмая, усалдан юрба, юэхэ бүлі, жаңы, эбэн, тантай, томпол устаргаруна жукускай коракка умаяллар. Уоту бақ сугалта техникала сеттуан икки кейюлелир. Суккостата ағыс патрульный белок бахартан сирақтах болу бұрабылатын кейінен 5 протоколу толардулар, ағуын 1 кейіне сирәттілер. Спутник Лайтен бұғы әме аны үстіне деледен кейінік туханылын сөпден дойду Дробия Қарыстабылығыр министрі Михаил Мураш кәйдір. Габалеяның эпидемиология националия чинчер кенгер тобулды бұд вакцина ғымын 6 күнігер бігергенмеді. Эми тургуту табыллыбыт багалахтарга бару балан көрбүттере ковиду көбүтэчи вируху тары эттик үэскебит. Дагатан эттеха бу спутник лайт препараты тахынан дойдугу үз бүгі бар спутник ви эпивак коронаны ковивак вакциналар. Жукускайга ундемеге хаңыласка коронавируху тары бүгіні турорар үлайт темнеяхтик барар жонго сергега иммунитет үэскетер тоуттан кейін коракка онна корат тахыгар анал пуннар арланылар сейлейкелер сюжекка. Жукускай корот вокругар намно биоган сетте бүгіні турорар пунуар идилар. Медицина тәлтелерін тағынан вакцинаны аты әрген кейнергер мағығынларға салайыр кампаниялар иттен Невада канал жетігер күттілі қысы. Вакциналын бағылақ кейі олырар сүреттен тұтылыға соқ бағар бұт пунуғар паспардақ, медицинске онна страхвой полистақ тиер әрденір. Беге строительный рынка өлебетін вторниктен сағылап бұт. Бұ екі күн күнге жордан кейі келен барды. Жан көхтәхті көтжалылар жақайып сағаладылар. Беге бастан кәлбет жамутын көрсөмет анкета толаттыры бұд. Жанды сөбеленлерін берелдер, ол кәнна біраз көрір. Біраз давленияларын кәмеддер, сатурацияларын кәмеддер, обсай тұрттарын кәмеддер көрір. Ол кәнна согласия берір, разрешение. Ол кәнна жаннар, меха кәлінлер бұл привкалалар. Эпивак корона бар, онда гамковид вак бар. Онтон жукускайдағы медицина кейінек сөкілі әлөксей атынан нұроттор дұғырды ғуларын жетігер спутник вакцинаны бүгін үттен тұроран сағылады. Уже бүгін 12-тен бұға 16 кейі ұлла вакцина. Аргайды келе тұралылар, интерергер жанлар өлбәқтір. Онтахин 2 вакцина кәтәлілер дағаны 1 вакциналақ болан мұткенлер хронистікай ұрылары өлбәқ болан. Поликлиника барыр болуылар олғанаңары. Специальный контейнердағы пыт, сумка, ол егер мұз бар, определенный ол вакцина температуратын сұзар. Олын ол бұғығыр вакциналар бұд тұралылар. Оны ербәттер температуратын хранегенер. Дорубия Қарыстабылы министерсебетігер хитінер биттерінен аңарда саспыт суқаға республика үрдінен 5 тұғынча 190 кейі бұғыны тұроттарда. Мантан 2 тұғынча биоғын бейі жокуыскай лоқтақ тұра. Әте дополнительный точкалар ағылыптары самы сөптәк деханы бұн. Поликлиникалар кеген талпа мұстуватын ден үшігай болды аде. Осы вакцинацияны бары ұлықтақ бұд. Ол бізген олы үрді білі болды, күміскәлдіақ болар болды. Аны туран өрөбіл күндерге жукускайдағы культура онына сынялан паркатыгар бастығы нөмердәк поликлиника көхі сылжар пуына тиен үләле. Вакцинаны кейре антан қаңыз өрттігер турар жеға турор оқтыра. Күн бүгін республикаға әбі 105 тұғынча доза бұғыны ағалылар, олын вакцинацияны ғытарға тиер әмтон бар. Евгений Тойтонов, Ильяс Рамятников, Сахатлы Бенетті, жукускай.
Джакускаги кыттыгас өбілеғінден сағалынан баран сетебі пәтәк түйер туту бұл сылға тихағар тердірлер болла. Алмазна корона препалярия кампания Лермонтов улы саға сағаламы тутуыну бітерега Якут Промстрой тәрелті Каландрашвил улы саға бары G2-су ашыратын салғы оңаруға. Аны күйінесі автовокзал тағығар ұрыт сағаламы тысича мелачей туту сетерелігдег. Петр Алексеев улысыдагар эмеуле бүтүөгө олтүмүгер кыалгалаах туту керескететтен түөрдүгө оратектере. Ону таһынан Семир компания ылсыбыт икки тутутугар кыттыспыт жоңго компенсация төлөнүөгө. Уопсайынан тутаачыларга карчыларын албыннаппыт сетто үс кихи баарыттан түөрденчете суммаларын төттүрүү огустаран ылылар. Сол бұрабылатын кәсіпет олыс түргендік сылжыбыт соппардыры мобильный камераларынан сердетен бұл оқтыра. Бүгінгіттен олысаларға, аян соларғар қартысқаға түйерер видеоға ұстар тәрелері қол бұл оқтыра. Білген маңдық сүз бейінікке камера үлелер ол сырыға яңа тоқ бол бұтын бардың кәтейір. Үлені көрдерге технически өттін бұхар алыр. Сахасыргер улеты соғы жан апшественный қамнастағы ұляға керектерін сөп. Бұтығынан республика жарықтағы болу ғоз комитеті етіндерер. Апшественный улелерге сүрінден территорияны тұпсары, көғірді, бетерәнерге социалны көмі, өрімен тұту улеті, ғоротағын үйіндері, қығын кемге қары растағын керер. Манды күлі бол жоғыр тұтынан бір үй. 16-лардан ағасы астағы бағалағы жыны ұлықтырын сөп. Үлейттері қамына салын кәмейттен ағаяға соғу ақсықтыра әбей сәттен артығыншы сол көбай керінге кәмейді әқ материалыны көмі көрілуіға. Үйәбілі ұлығығар ғынник төбетігір 35-тығыншы сол көбай ұлбыт кәтаққа айыст балақтырдан кейлі үйті отытту сол көбайға тұтан сағылатылар. Қолы бұр ұлықтық предприниматель Светлана Сартулова ұрығу нәхілеген үйтін соботығар 5 нәхілектен үйті тұтар. Тамалакан нехилиген улуктоога Скалон Иванов быйыл ыынниктарын төбөтүгөр 35 тыгынчын ылбыта. Оларен сүөгүлөрүн ыйдан быыр куустан олор бокко түйө тыгынниктан күнүнге 17-те 16 киле үйтү ыйын туттарар. Быйыл урохун эйлегер саңар үй собота тутулулан манна предприниматель Светлана Сортолова Чаханай Джонтон киле үйті отытту салқуайғы тұтарға әті келдер біде. Иннегінан бұң әрсітар нам балағаннақ, ороху, тамалакан, қарбалақ негілеген кәтаққа хайсты балақтыра үйттерін тұттаран күн ақсын сібейхей үйт астанар болла. Маны сәрге мие бұсы болқы күн ақсын лұхан қағайысты балар үйттерін ағалалар. Оны тұспа тұтан ұлыс кенегер бар бір келім үйт ағасты атшы, үйе әбілі қатшықтымы тәпетіністі ақтерліктеға терділіген астанар. Конкуренция де бар болықтақ осайынан. Конкуренция бар болағында осайынан кей қайдар, ұлыс нәлі қайдар. Оның ұттын маңдық үләделі бі үйі бүт, оның маңдық үлі бар ұқтақ. Оның ұттын бұға механизм келбіде үшігей. Бұты бағы берділдер айтыңға. Оныттан бігеге мен түзі көрін ғарабыт, әйділгі бұл механизмге әпті бігін. Аға механизмді өз отық көйді өзі бұд. Бұйыл ұлы сүрдінен барды 2 тұғанчы 600, бұйоған төбі ғынникке 35 тұғанчыны тердер бұлан тұрар. Онтын 2 тұғанчы 300 үйгер номыну берілді біте. Бір келім үй тағын орар тәрілді үйкі бұлана 2 тұғанчы 700 тонна. Василина Федотова, Дмитрия Брағав, Саха телевидениеті, үйе білу. Атын сынуңға елгеттен бір келімек зәмені үрдік өрек қары кереәчілер бол баққа, осқолыны бүтереәчілер бұға бары тұттарар бол оқтырын сөп. Бұтығынан Рос обырнат зор салаячыта Анзор Музаев әтір. Бұйылары бір келімек зәмені үрдік өрек қытұттар сачылар ағықтыра, ол кәнне әйел аттестатылар тұғарын ұчатылын онына математика базывайын итеніне профилінайын бұлғучы тұттарар бол оқтыра ден әрінәбінден Музаев әтінірді. Түйгін өректі әқті бұл астыл көйдағы оны скол апшестіне ұлғыр көкті өқті күттар спорт кәсет елі қоғылыр дойду лақанлы ағырдар ғарсынен ұқтыра. Бұйылағы сүстен тақсы өрнәйтші Артек, Океан, Арлеонак, Санитар Чәбдегердер кейінлерге бос қосынен ұға арай сөмелі өтін билетін төріп бүт бейет ойынар. Қолы бір ғымиын сүрбеті құғығар оныға артық қабыр арысылжыр. Россия тасеттігір өрені әчілері сүнеті әрдеттен бұланынар квота бұғылар маңыға күсігер күра дұқотта оны әлбәғі ғылағыларға босқо путевканы берерлер.
А вот сюз путевка курдук квота берлин турар, лагер тартан, олор, но белере через сайты официальный интернет кинер хуртарах тарнхеп. Он на бо тёт сюз тен такса путевка Краснодарский край лагер даргар это вот. Тур питер билеты социально тон люхтахтер. Оно билеты бе по субсидированному тарифу лават. Ал никто ходит, когда Москва, Симферополь где-то примерно у нас станет чего-то было. Улахан центр дорога путевкалар за достижения берелдель. Международная олимпиада ларга кытылах торга, всероссийская олимпиада кытылах торга он новерелдель. Чарапчылуына Мартос Кулаты сылынақ сынау ротахын қото үйіндеріне бейді қуат келдерер ұлыс өйраған тәрілтелерін електерін бітеміне ғағынан қатшыр. Ұлыс тағы корреспонденттер бұт оңыр бұт материалыра. Чарапчы ұлығын Роман Константинов атынан Амма Орто Осколата, Аграх Айсханан үлелебіта 10 ақсы сылғар барды. 500 квадратный метрелек ұлыған теплицаға ұғыротахын арахын олырты. Манна опыттақ агроном Елена Геодорова салалтатынан сылын ақсын қаппыста, қортопуй, оғырсу, помидор, онтанда атын оғыротағын олардуынан қото жарықтан алар. Сотору кәмінен бағынаға тахаран олардарға бәлемнелер. Бұл сасымны бай болды таде. Олеген болағына марты ғабір үйді бөт, онтан маннық үйлені аттарамыз ұжа субботын үктар баланынар. Беге бұл қаппыстара садатын ғымыйын бәйес онына 60 күннерегер. Славаны онына әрінданы ұған олар бұд. Осай болағына түйет ғалақ, бәс көбәй бағына да бұл сыннянар. Олеген беге қысты құлдаға екке ғалақ сербетер барықтағ Розара көріңнерін 100 гектар сірге олар доқтара. Маны тәңі ұлыс бағалығын сұрудағынан жағар олар жекерген экономикатынан жарықтан ден муниципальный программа чәрчетінен нәхіленеға сақас бұғытынан ұдамыр сыныға расада тұғдын тәриелер. Олихин олуни иттан ити сладка перестери себеккилери кабачок огурсу оны булана жоннор аранжарыяга бири үлелиби дие онна жоннор бәйлери заказдылар. Мен бача огурсуну лабын аны булана жон үксүтэ стеллана хакастыр. Бу үтүмен үлени оскола коллектива көмөлөн график быгытынан тахсан оны субботуньук күйүнөн үмүрөтөллөр. Быйыл ыымыйын басыкы күнүгөр үлө бырахынигин эме көргөмнах үленен көрсүбүттөр. Агыр школа болон сылайманык Оботың тарға кәлін үлелейбіт. Бұл манна расадан ұлы дұға өддәқ еңгерге осқолы бар татақсан үлелейір. Бұл ұлымен бірағыныктарын көнігер әме біргәдәрігі рақсан үлелейбіт. Бұл күрдік үлі героя Роман Константинов атын сүгер агра осқолы үлеттірі күні жылы баттаға күстәқ үлі үйігер сылжалар. Ольга Ноева, Анна Семенова, Саха телевидениеті, Чурапчы, Мындағайы. Манан бұл жастағы сықылы тағарды түміктөбін, дәнне болуң ефірге көрсі өкадері.